Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini ilitum Karbi Anglong Live pen ladak jasemet ladak Seranglong Kangpratok Rongpi, alangli dak Seranglong labangso amekar lo. Alangli hem si non ilitum do. Nelitum Karbi Anglong Live pen kepaklang ponji kenangsot abirta abang lason helo. Chu kedamtang tarik 21 Pingkhat Rongpi arong Kania Tokbi achor mate Mariam Rongpipi alanglitum aphan dak Dokmoka Police Station OC atum jirlo mate baji 10 apor, tarik 21 alanglitum hem damsi alanglitum aphan banghini ta dak Dokmoka Police Station si vandetlo. Sitame isi kenangsot nelitum Karbi Anglong Live abirta pen paklang pon kangtung abang lalo. Inut so-arlo aphan interrogation aphan jongsi akenangsot thedung do pulote ahem si dam nangji. Officer punon, SP punon, DIG punon, ahem si damvek nangji aron atang ateng pulote. Ahem damsi alanglitum logot women's constable chipon nangji. Lapen haladak interrogation pusitame magistrate do nangji. La-an e pulote interrogation alam masi vangve. Lapen inut amonit aphan, abangphu abangphi aphan jongsi police custody along vandet aphi, alangliphan safety abangke police station alongsi arpu dolo. Kardep abang aphi alam lo. Karju ahut jongsi chikubirdet pusitame laso alamthe abangke officially record kali. Jongsi magistrate ave pulote. Inut a-police arit athengno lamthe si keningje, ningje long pusitame labangke officially record kali. Sitame magistrate dovek nangji. Sitame ningduklo. Ilitum aphan nangkelangrem, nangkelangrop, laso angthek ilitum chetheklonglo. Athema inut amonit aphan komatme nepcheklo, komatong nepchek ne, komatong kanghu ponlo ne, kosontong kidnap-lo ne, labangso alam ke alanglitum kiri tarlip ahut kalili kalanglang aphan alanglitum lapuson karju tap, ketheng tap, kachenek, kacheholo lason penang an lapuson abirta ilitum Karbi Anglong Live pen sitame chinidamlo, thekdamlonglo. Lasi laso alam aputhak nelitum ahokpet alam kechiniji aphansi nelitum non hejong nelitum ladak Diphu labangso Medical College along hadak humri damlo, sitame nelitum humri damdet pen haladak alam abang nelitum chinidamlo, doctor atum nangthanlo, non helang alanglitum aphan dak pen discharge lo. Se, non abangke alanglitum dak Mariam Rongpipi la alangli ani melo, laso abangphi a-ik ahem, Kangbura Rongpi ahem si nelitum non amat ke nanghumrilo. Sitame non amat ke la-an jakong abangke chelonglelang athema penang an thengchok lason dolo, attempt to murder lo. Lapen inut constable, women constable dokok ta sopinso atumsi ketheng kechok lapen ape riphrok pen theng nangji chok nangji pu alam ta klanglo. Lasi kechokche thepik anlo police atum ahin pen. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen ahokpet abirta nelitum pachiniji aphan nelitum penang an adim aklong sitame nelitum humri damlo, pedap ta nelitum la dharna along sitame dodunlo, lapen along along sitame nelitum penang an paklangji aphan Karbi Anglong Live ke la arat ke la pachini ponlo. Sitame non ni do alangli pen le nelitum lamthe si arju pon nang. Ani abangke non helang dak Diphu Medical College pensi alangliphan dak discharge lo. Alangli kopai mepik ajoine si non nelitum along sitame nangdodun bomlo. Kopai langno pu asonte kopitong chiplang pone ningduklo. Sitame penang an khei alam amatsi kadokave atum ta lo charli asong punon, KNCA atum punon, women wings atum punon, penang an labangso alam ke aputhak hur chodu asonsi thekponlonglo si. Ani non discharge lo, lamthe si ningje sitame penang an kesung do sitame lamthe si arju pon nang. O, ni ante nangliphan kopusonsi an jirlo apor nangli hem vangsi nangliphan ason son inut so-arlo aphan alanglitum police atum la jeep along nangkethap pon lapen nangliphan dak thana vandet pen nangliphan nangchenek nangchololo, laso aputhak nangli nelitum Karbi Anglong Live kelang arat aphan pachini tha. Alangtum le nangkevan ke kali. Oh. Nelitum aphan nanghanglo mati. Neli hem asor aphansi nanghanglo. Anke neli ta inglong atovar hingno ong pusi nangdunlo. Amat arnivang ke lapusi ana arjupo nangtoipo asonlo he. Amatsi soju abangke arni kangsam si nelitum lelo mati. Bang alongsi khobor nangpidun vangtha tangho pulo, damlo. Kai ason lapu nang-arjupo nangtoi plotji bon pu amatsi. Hadak arni kangsam le damlo. Arni kangsam le damlo. Au la Samelangso OC atum abangke, so la nelitum vangbom ahut tovar beng chetong mati. Laso ahut ke, ho neli hem photo pini ke-en dam ta. Amat nelitum aphan ke dak arjulo, pinilo inghong tu ta ho pulo, inghong arlo. Amat ajo penang apor anta lapusi nangpado arlo, pado arlo. Oh, apor ke neli ke chinidetlo mati. Apor dopik anlo. Amatsi neli hem asor aphan ta nanghanglo mati. Ho arlo nat pondetlo. Ke neliphan ta pas ke veranda along nangni tha. veranda along ingnilo. Amat aphi ke dak angko nanghangthulelo. Ongchatai along. Ongchatai along nanghanglo alangtum OC atum bang kethom. Dokmoka OC do, Howraghat OC do, Samelangso OC do. Nanghanglo, neliphan arjulo. 30 arni ke sir vangve kali vang. Kalita sir ke tiffin chevansi, nangsi kanghon pensi han tun pisi nang an pachu ke nanghem. O sir, 30 arni vangve. School hem ningke nanglele, anke bisat si pute register ta check amoi, pen osomar aphan ta arjunoi, anke school ahem head sir ta do, pen LP madam ta do, arju amoi pu neli pulo he. Anke pachorai pu. Anke ithe abang nang-arjuthulo, ante nanghem asor pen, la Rusmina Baideo ke line do. Pen latum school ahem masi kam hingno choklem. Lata aphoto do pusi neliphan nangpu. Pen hala neli an epachodun ta aphoto do pusi nangpu. Neli hem asor sonsi. Nanglong ajo nang-ebedunde ta do. Nang lahai alam chechini ma pilo nang penan aphan chepabe naret pulo. Kali ti sir, ne penan ke sonsi, netum ke kaita penan suma si chekak ke, pen osomar ke room si bilak pulo. La nangpachorailo. La banghini ke danger pik. La choiki banghini. Sari bane. Pusi halatum banghini ta inut ke apum, inut ke aplak lo. Ta theng amoi hapan ponoi pulo mati. Keso alam la thini alam si nang-arjurelo. Sir ne an pilongle ti sir. Puta kroikre si un an nangthenglo mati, thengbom, thengbom. Kali nangketheng cheng ke karju ke halatum si nang-arjupo mati. OC atum si. Ke nangketheng arloso atum banghini si nangpathengbomlo. Nangpathengbom pen ningke Dokmoka OC abang. O nang ajarong alongsi thengre. Puma ajarong ta la Dokmoka OC si nangplok joklo. Ajarong ta la, nani dak si do ne jarong. Dak la la. Mat. So jarong nangcheklo. Pisi kedo ma. So jarong. First cheklo lang abong do. Anke aphi olai thulo tari. Neli kove chu mati. Kove thita do anke. So tari ke nang kamadar-ji aphanlo bo. Si neliphan nangpulo. Kali ti sir ne kove chu si kove chule aphan pa. Ko check thu tha pulo school achabi dolo paghor chabi he. Antun masi neli chabi na nangchethap thot kevang ketong amat. La-an arloso harami lang den noi chabi anta rimun tha tha ba. O sir, chabi ke netum ke antun amatsi school, hala master atum ke bang an pachupo, osomar atum aphan ke pasutipo, anke netum ke kasu arlung ingchinang lang. Amatsi laso chabi ke netum si receive lo pa. Anta neliphan la-an 2 number lo laso arloso ta nangpulo he. Ke nangthengre, nangthengre lo. Un an nangthenglo. Thengoi jurjur pulo mati. Hala Samelangso OC abang nangpudunlo. Ape riplok ele theng amoi. Lengta le pu amat. Arloso atum abang lapu ne pekok lapu nangvung lailai lo. Nangplok po nangperi po nangplok oi pulo neli ta. Papa be mati. Amat anke. Hala Dokmoka OC abang asari thidun joksi. Un an nangthengdunlo. Neli kecheng dan ardepdun la. Neli phorting laplo neli. Amat anke la un an nangtheng pen neli chubi nangtum loksi. Nang bai sorlo. La neli kengpak nangkethengji aphan. Nang bai sorlo. Amat aphi alangtum kangni adim, pe nangvanpi dak lang ni noi. Pusi dak nangpangni sandal nangplok laplo. Un an ne kengpak nangketheng. Ko-ansi neli chechakdet pu majai pharo ta sose. Alam ke la thini alam si nang-arjubomlo. Arjubom pen ta laso alam ateng thak unbomlo. Nangpachorai pu thiplo. Anke laso hala Rusmina pen ne hem asor aphoto ta nangpaklang pulote nangphan ke, nang ahok alam nangchethanthe pute jail ta dam nangpo pen nangphan garen nangpasorpo pa. Alangtum nangtherthu la OC atum ke chipu he. Da, pistol te namtha da, ta alangtum chetoi la. Pistol? Lata namtha pu ta alangtum chetoi. Anke un-e talo neli ta, anke la ikengpak un an nangtheng pen ta he. Nangthur plut si anke nangthengpik la. Nangthengpik la. Halahai keso ong ma neli, lahai ke chetheklongle detlo jo. Dak ta sopik la, dak ta sopik la. Na neli lapu kechipinedun ma nangkero ponlo ban. La-an lo. Anke la un an pinelo mati. Amat ho apor dopik an sining nang der aren ma alangtum. Ha berenda nanghang pondet. Neli dunde lang arnam aphansi hodailo mati. Pape don le bisar dunnoi arnam pusi pudun ronglo. Neli ning ingtangpik, neli mekhri nangklokle, neli mekhri nangklokle pu ta nangthengrelo. Arnam si nening nangpangtanglo mati. Kalang lo amat anke Veranda nangpondetlo, neli hadak athang ta chechinine lo. Neli phorting phaklo. An nangchonoi pu ta laso an along ta atibu longle si krepphitlo. Anta laso krepphit ta nangcheklang. Thunoi, an chonoi pu. Laso an kecho ta nelitum penan su ta chingki longlelo. Neli penan aphan ta pule. Nang ahok alam kethan the ajoine nangpesar tha nang penan aphan garen pasor loklo. O garen pasor ta charjudun longlo, neli ta cherap un thekthedetlo mati. Pahang arlo ketheng ta laphan thu ke ekdom prup prup arleng dopiklo laphan ke. Neliphan la banghini bangkethom avelang OC pen. Amat anke alangtum la krepphit pen alomso apor hospital nangcheponlo mati. Penan su aphan ta hospital nangponlo. Anke pas neli penan aphan langlo. Neli penan aphan ko-an ketheng ta abang ajo the longlelo mati. Sitame ari lapu tibu along lapu chibikok ke lason ajo thu ke pumatlo. Thekthek aka asin si lapen laso aphrang pen ta lason ari kechinglok along Dokmoka, Samelangso biver ahut ta Dokmoka van apot ke lason along kethengpetlo ari. Neli penan aphan ke. Amat neliphan aphi nanglanglo doctor atum he. Nang ke kosonsonlo pulo, bang arjon anta lo pulote. Amek ta dolo ma pulo, la amek ta paklanglo. Amat dawai nangtokdunlo. Amat neli un-epin mati non ason kali mati. Amat iri pinilo, la nangcheklo thongsar abang. Amat anke hadak keklang ke komjuri o, pusi komjuri la saline pitha pu amatsi neliphan saline nangpilo, neli hem asor aphan abang ke ponbomlo. Mo la saline nangpidet pen ke thana along nangponthu ke vuvik kulo mati. Amat alomso emek ta jang thekthele seta selok bor-ilo. Amat the-ang pen ke neli abang ke, neli ning kevanglok, kevanglok, kevangloklo. Laso ning kevang ta apak ta avelo mati. Dam bor-i bor-apoi ning vang dampo, anke krepphitpo la baba ju he. Nanglitum ta Dokmoka thana damte theklong-i la. Kene hala mondir anung nat he. Hadaksi neli ning vangpo krepphitpo. Lapu tidup tiduplo. Amat laso along ingho cheruk abang mutha la inut arleng a-police abang si di lang abang nangthon. Oni un-e ma pu ya le un-e lang cherukpo nangvanpitha pu. Amat labang lang nangvanpi lapen un-epinlo, ma hapu tiduplo. Un-epinlo, anke hala DSP baideo abang ha. Nephan nangchingkiji pu, arum na nangpon bor-ilo hala, arloso police abang. Seta neli un-epin anlo. Iphu ta un-elo, ajat ta un-elo, pu ining evang ta un-elo. Amat DSP baideo abang na nangchingki kedetsi, alang penang apor neliphan inghong na damjuilo. Hospital le neliphan ponthu na, pusi hospital nangponlo mati. La 22 arni ta hospital nangponlo. La 21 ajo nangpon adawai ke neli imu ta cholongle. Halatum bikok. Amat la 22 arni nangpon abang ke hala Kasang baideo si nanglangdun. Amat la nangcheklo, la amek nangtheklonglo mati ha. La pi ameklo pulo, hala arloso police abang pudunlo accident pu. Te tokdet noi ma pu, tok nangne pu. Laso apot ta toklongle. Ke dak nangchekdun noi pulo, dak nangchek ke sugar pen hala komjuri apot pu dawai ta lake. Lahenlo dawai, lahenlo dawai ta. Thak dawai ta avelo. Lahenlo. Amat nangvandetlo, amat neli abang ke un-edetlo, dak hospital pen nangvandet ta ining kevang abang un-edetlo. Anke la iphu karting, emek ting thipthip he. Un-edet amatsi baideo neke hem dampo pu. Si pini lo ma alangtum nangpudun damnoi. Pu amatsi la amat neli neng vang amat he. Neli neng aphansi dak sohi pachukuri kang, nelitum aphan photo ta nang-endun la. Kedam ahut ta. To chuthai kang neng kepon aphan to. La hospital ladak keso ke komatlo nangkevan ke dak hospital, medical college nang? Medical dak ho. Oh. Dak nangkevan ke la neli-ik si na. Medical college along ah? Henlo medical college along henlo, la neli-ik atum si nangkangthumlo. Oh, nanglitum aphan ke thana pen ha hem nangthondun? Ha hem nangkepon abang neli neng he nangponlo. Bus si kedunlo. Bus si kedun. Ape ape si ako la nangli si. Dak tovar pen neli phone nangchikurilo ik aphan. Pu ik vangtha neli. Ante la police akehoi atum pilo na, pilo nangliphan non pi aphi thu la DSP atum non SP atum. Thang na nangpupe. Acha, na nangpupe. Atu bi vang, DSP vang he. Oh, pilo nangpu ka? Lahai nangketheng apot kosonson ma pu. Oh. Anvet halahai ultrasound kuri pine apot lang kang la, oh, jori pi kethangthe pu lahai chotlo. Ke la neli aphansi chingki kanglo. Neliphan la ponvet thang nangpu kang ke. Laso la Kolita sar kangbu pen dong nangli hem asor aphan nangkehang ma? Kangbu alam ke lalo he ho. 30 arni bolo mati. Komantu ha? 30. Oh, la mane, laso school amen nangthan? Rong-ar ME School. Rong-ar ME School. So polling station? Polling station ke neli ke chinine lima ha. Oh, oh. Ha? Samelangso lo ma? Oh. Ante hadak ke teacher bang ko-an? Teacher ke bang throk avelo bon. Inut aphan ke science asar aphan ke dak Navodaya along pondet jo. Oh. Hala Dokmoka along he. Oh. Karbi atum bang kethom. Oh. Anke la bang aso bang kethom avelo non ke. Bang throk avelo. So ajo head sir ta do pu school, 30 arni head sir ta do, head sir aphan ta arjunoi pu ta bang arjuchot pu toijui, toijui mati. Head sir ke bang aso Midhi. La nelitum aphan Karbi Anglong Live aphan angton pen alam sitame nangpachinidunlo. Sitame komat tong kechok ma kechokche ma ke lake aphi alam lo. Sitame inut so-arlo aphan lapuson custody along pondet aphi, custody along pon pusitame kenep pon pusitame abaji adap aphrang ingting rimrim apor baji 6 aphrang ta ponlongle lapen arni kangsam baji 6 aphi ke so-arlo aphan ponlongle. Lapen so-arlo jongsi kar kevek pulote police atum jongsi women constable ave pulote laso women driver aphan mate so-arlo driver aphan inutvet pulote alangliphan pasunji a-right mata ave. So-arlo aphan checking masi longle. Sitame inut ani lapuson ilitum angjir aphan lapuson police station along pha pamesi baji 10 apor lapuson so-arlo atum aphan kepatheng chot ta kalilo, pinso atum ta kethengdun. Samelangso si bang thengra chokra areng angse le thengoi pu anta alam klanglo. Lasi labang ke kechokche thepik anlo, lasi ahokpet ke song atum do-an sitame lake Human Right Commission alongsi Guwahati rongsopi hadak Human Right Commission do. Hadak athema chu kedamtang sitame Longki Rongpi, Kalitang Longki Rongpi, KNLF along labangso asong along kecherapdun amonit aphan sitame Jayanta Kalita custody along thengbop alam keklanglo. Halaso ahut sitame Human Right Commission alongsi labangso alo thui pale damlo ko hadak lapen ako un pulote High Court along lapen Supreme Court along sitame pen magistrate through di pensi labangso case pale nangji. Lasi ningduklo, alangli ni sitame Arnam atur adak pen non anta ilitum along rengdok rengni pen nangchingki nangchethandun along kopailo. Jongsi kopine ahuni the tan puson hadak masi alangli achethe avedetpo. La-anpin kachenek kahololo. Lake against the law, against the human right lo. Lake laso apot ke condemn vek nangji, song atum do-an, khei atum do-an, lo charli asong do-an, lake condemn vek nangji. Kechokche mandule chokche pusitame lapuson custody along van pen, lapuson monit manor tinte pin pen phakleng bileng atum aphan ketheng kechok asonsi, chainong bi aphan ketheng kechok asonsi, lapusonsi bebohar, lapusonsi kachenek kachoholo. Non adin akai ke laso aron masi do, custody along ponlo pulote labangso kanghu non, murder non, laso monit aphan ke interrogation pen lok ketheng kechok pen lok third degree lapuson ke aron avelo non ke. Sitame lapuson ilitum akhei aphan lake kelangrop kachenek kaholo lake lalo ilitum aphan ke lake thekdaklo. Lasi lapuson Howraghat OC pen, Samelangso OC lapen la Dokmoka OC atum aphan prapjin pen Doctor Tuliram Ronghang CM akehai atum, dak kethe keding atum, kechari atum, kelang charidun, kenangsot thedunglo. Lapuson kali pulote mo mo sitame lapuson alam keklang verhilang. La ningduklo, lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame alangliphan thangta pajirun thekthe sitame ahokpet alam nelitum chiniji aphansi alangli dak an sitame nanghumrilo pen chorolo alangli nelitum aphan kecheng pen non kejut an alam mo nelitum aphan klardak pen nangpachidun thekpo. Nelitum un an sitame Karbi Anglong Live pen sitame labangso kesung along nelitum sitame cherapdun verji aphan nelitum chesik chedang ponlo. Non mat ke Karbi Anglong Live, Bikram Teron.